Bones, presta y bienveníos a un nuevu capítulu d'A Xuga de Pelayo. Entamamos. ¿Qué miráis, neños? Métovos una patá. Güei vamos falar del Club Siero, equipu con sede na Pola Siero, que xuega os sos partíos na tercera división asturiana, siendo el so feudu el Bayu. Nace en marzu de 1916 de la mano d'un grupu de xóvenes que queríen potenciar el fútbol na Pola. Tantu va el cántaro a la fuente que al final termina rompiéndose, y ye que el Club Siero disputó delles vegaes pa subir nos playoffs d'ascensu a Segunda División B, siendo la única vez na so historia que lo llograron na 2000-2001. Pero, por desgracia, el sueñu terminaría pronto y solo disputaríen una temporada, quedando decimoséptimos. Esti club tamién xugó la Copa del Rei en tres vegaes, siendo les dos más importantes ante el Club Atlético Osasuna y el Real Sporting de Xixón. Como dato histórico, na temporada 1990-2000 consiguió vencer a tres equipos pa poder xugar na temporada 2000-2001 na Segunda División B. Esos tres equipos fueron la Real Sociedad Deportiva Alcalá, el Club Deportivo Lalín y el Salamanca B. Na temporada 2014-2015 consigue ser campeón de la Rexonal d'Asturies y consigue tamién l'ascensu a Tercera División. El escudu del Club Siero tien muncho que ver col escudu del Conceyu de Siero, y ye que nel escudu del club cámbiase el color polos colores roxo y blancos y el castillu pola corona que sal nel escudu del conceyu. Y hasta aquí un nuevu vídeo d'A Xuga de Pelayo. Vémonos la próxima selmana. Ta llueu.